Киров хулинчен килнӗ курав илемлӗ пикесене чӑннипех те хӗллехи юмах парнелеме васкать. Кӗске те вӑрӑм кӗрӗксем, холофайберпа тултарнӑ курткӑсем, сӑрантан ҫӗлетнӗ ӑшӑ плащсем куҫа килентереҫҫӗ, ҫынсене илентереҫҫӗ, трактор тӑвакансен керменне. Тӗсӗпе те, ӗлкипе те тӗлӗнтерме пултаракан тум-юм хакӗпе те ҫыртас ҫук. Ак кун пек кроликран ҫӗленӗскерне 16 пинпех туянма пулать. Пахалӑхӗпе ӑшӑ кӗрӗкрен кая мар эко-кожа текен курткӑна 4 пинпе сутатпӑр. 44-мӗш е пӗчӗкрех калӑппа ҫӗленӗ курткӑсене 1 пинпех илме пулать. Аслӑ ӳсӗмрисене те, кӗҫӗнрех ӑрурисене те тивӗҫтерме пултаракан ҫи-пуҫа чӳк уйӑхӗн 11-мӗшӗччен сутаҫҫӗ. Ирхи 10-ран пуҫласа каҫхи 7 сехетчен ӗҫлекен куравра сире хапӑлласа кӗтсе илӗҫ.